Kum khat ah family pakhat nih thawh ding kan timi khi 500 hrawnghrang si. Cheuhra cheukhat nih kan pe lo cu. I rak kan pe u law kan hnulei zong hika hin Salai Za Thang he vaurawng kan ṭhu i ka chim ko mi cu million pakhat te tinghra kan pe u ral kan tei bak lai timi kha ka rak chim. Tuzan zong nolh ṭhan ka duh. Ral tei taktak ral tei taktak kan duh ahcun kan ṭanpi u kan tei hrimhrim lai timi ti kha. Atu ah comment ah pakhat te kan van tenh duhmi cu CNA a dangdang nan sawm hna lo timi bia a tam tuk tikah khan na ruahnak sama atu khi amah nih a hmuh ning le a theih ning te a kan leh lai maw? Amah nih zeitindah a hmuh ning, zei ruang ah dah si hnga, hei ti bantuk kha mipi sinah chimh ruah awk a ṭhat si ahcun nangmah na hmuh ning te van kan ruah ding in Kei ka hmuh ning cu ti hin si ma kha kha comment kha an ṭialmi kha tam ngai ka hmuh ve ko ma kha. E an i tel ma tel lo timi khan siaherh ngai ma an siaherh tluk te khan a kei zong Hakha CDF nih Rungtlang nan ṭhuat ah hin ka tel ve tel ve lo tangka ka thawh ve thawh lo ti kha vun mah an siaherh tluk te khan siaherh hna seh so lawmhpi awk ngai an si ma kha. Macun a si hen ta hal lawng kan hal ṭung hna lo tangka zong rak thawh si timi zong kha an min cazin te zong kha kan van i ṭial ve hna seh ṭha tuk hnga. Amah belte mipi a kan halmi hna kha kanmah nih cun an i tel le tel lo cu kan theih tuk ko na kan chim lai lo. Atu zong hin ka theih ko kan chim lai lo. Zeicahtiah cun bia he ei ding Kawlram mi pawl nih ca tar khi Kawl nih lamkam ah caan kan tar piak ko khi mu Hakha lam Trinit kun chak bak kan tar ko khi. Sa sia si ra kong sa pio sia si ra kong pio ne an ti ko khi mu. Na theih mi vialte zong chim mai har cun chim mai har lo cun va chim dih hlah ti so. An i tel ma tel lo cu kan thei tuk sinan tuzan caan an ka chim ma ka chim lo lo zeicah ti cun Hakha rungtlak thuknak ca hin cu ti cun khati khan tu ti kha kan nih nawl kan ngei lo. Macu makha va sawm hna va sawm hna hlah ti zong kha nawl kan ngei lo. Kan nih cu sport ṭha lawng kan si. Anmah caah fan kawl tu lawng kan si. Mipi a rak bawmtu hna zong kha tu tangka thong thong rak thawhmi hna tawng rak thawhmi zong thong sawm thum rak thawhmi zong mah hna pawl zong nih khan ticun khatin tuah tinak nawl kan ngei lo. Ralbawi kan i ngeih ko hna caah anmah ralbawi nih hitihin hitin siseh hitin tuah si tiah sisi nan tuah i meeting an ṭhu i training kai an tuahmi si ko ca khan anmah an rak ṭhu te lai e anmah tu kha rak hal te hna u law a rawh hlan anmah rak ṭhu lai anmah tu kha rak hal hna law anmah hmurka te tu kha theih rak hngak u timi kha chim kan in duh hna i kanmah nih kan theihmi tu kha cun mipi kha kan chim dih lai lo timi kha hika zawn thawng kan in thanh hna nan tel nak cung kan i lawm nan siaherhnak cung kan i lawm chim a herh lo ca ka chim lo ca ka chim duh lo van kan ngaithiam u law. President upatnak he nangmah cain kan van in pek e. Siseh patluang ka lawm tuk a hmasa bik ah lawmhnak ka vun chim ka duh i tuzan ah khan tunai Christina na vun chim bantuk khin Rungtlang au thong kan dirkan kum nga chung kan kalnak ah mi tam bik nih na kan zoh si timi kha el awk ṭhalo si. A ruang kha a fiang mi si. CDF kan ralkap hna cawlcanghnak zei kan ti lai Mission David tiah kan ti. Hika in tlangtar ah kan van tarmi kan hnu le poster kan tuahmi te nan hmuhmi si. Hei Rungtlang kha tluk a lian nganmi rali in pi thong ruk reng lo ah a sangmi tlang cung tlangpar pazik a ummi Kawl ralkap nih kum 30 deng umhmun in khuarnak thirhritling he an kulh. Pawngkam ah bomb an phum dih. Cun Karauh an hei ti ti Kawl nih cun ralbawhnak ding special an i cawh ciami chung bak kan ralkap hna nih nizan an va luh i Rungtlangpi meikhut khan an hmuh dihmi si mah ruang khan tuzan an kan cuanhmi si timi te kha fiangmi te si. CDF Hakha a dawtu tampi khan an um lai ti fian caah kan i lawm tuk timi te kha hmasa bik a lawmnak vun chim ka duhmi si. Cun zaangfahnak te putluang vun ka ngaithiam lo update ka vun tuah ta ko lai. I mi kan ralkap hna caah tiah ka sinah phaisa rak thomi khan um i group ah khan vun kuat man awk a ṭhat lo ca khan a tum tlang lawng te si phone update ka vun tuah ta lai te mah di khan ka bia tlawmpal ka vun pe te lai i a pakhatnak ah Indiana ummi Laimi CB le CC rem tein kal kho law kan i lawm tuk hnga tiah initiate tuah lengmang mi United States Chin Coalition timi USCC nih khan dollar 2000 CDF Hakha caan rak rawn timi te kha hmasa ka vun puan lai. I nidang bantukin a zei kan ti lai kut bek awk vun tha rih lai lo tu zan hi te rak kan thei thiam law ngaihchiatnak he aa ton caah khan update kan rak tuah tikah khan nan min te tu kha kan rak that lai timi te kha nawlnak vun tuah ka duh i USCC chairman nih hika hin tuzan le kha vun ka chawnh i dollar 2000 a rak kan pek timi te kha hmasa bik ah update ka vun tuah lai. Cun second ah khan Pu Bawi Cung nan thei dih lai Chinland Club Regional chairman mi si ti kan u Siani Hakha ṭhang ve mi Hakha zong jong sia saupi ṭuan mi si Hakha bantuk te ah aa ruat ve mi kan ruah mi si amah nih dollar 500 bak rak rawn timi te kha a vun chim duh. Cun Pu Biak Hmung si Hakha umnak hi dawrthar si dollar 500 bak rak rawn ve timi te kha vun chap ka duh. Cun Pu Siang Bik Texas khuasa Salai Siang Bik kha boi tak mi nih khan dollar 300 na rak rawn mi kan hmuh ti te zong kha a vun thanh piak ka duh. Cun kan Laipa pei ṭhawng bak mi a khan zong kan Laipa cu pasang bik si lai ka ti. Thong Thang Tu Thang Tu tiah kan theih i te a laifang middle name kha Thang vun i tel le amah nih khan dollar 300 CDF Hakha hna ca tiah a rak rawn i mah zong kha kan hmuh timi te kha ka vun thanh piak lai. Cun hika hin Ngun Chum Lian Khenglawt te Khenglawt hi kan ralkap ah hin Buchuk Khenglawt zong kan nei i amah nih dollar 200 a rak rawn rak mi te zong kan hmuh timi te kha vun than ka duh. Cun John Hlawn Ceu ti a khua min hi Leitak a vun ṭial chih i amah nih dollar 200 bak rak rawn timi te zong kha vun chim ka duh. Hakha peng pawl nih kiam dih hna hi tuzan hi vun tang deuh tu tu he i zeitin talai nan thawh deuh ngai ho tu ka phuan mi pawl hi 500 500 tan lawng te si mu vun i zuam deuh rih timi te zong kha tlawmpal te karlak cawng ya ka vun lut pah lai. Cun Zacung Hakha caw buk timi hi nai ah hika i vanṭha laksawng khehnak North America team nih kan rak tuah bia khin ticket tam bik cawmi si kan naupa hi te Zacung Hakha caw buk bak ne dollar 600 bak rak rawn timi te zong kha karlak te khan host nangmah nawl lo tein update ka vun tuah ko ya ruang cu ka sinah rak thihmi hna an si. Kan i lawm tuk hna tuzan ah CDF Hakha kan ralkap hna ca ti a dawtnak he High ah har hi cu kan theih tuk mi si a foi lo mi si mu phaisa hi dollar nazi pakhat ah 15 fang 20 hmuh har ngai mi si. Ni khat chung nan tuan mi ni hnih chung nan tuan man mi si a cheu ne zat nan tuan mi ti kha atu bantukin kan ralkap hna nih nunnak pe bakin ral an do ca khan phaisa nan rak rawn mi kan hmuh caah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh. Cun tu zan siseh a tangmi caan zong ah khan nan dawtnak nan siarnak kha rak langhter rih ko timi te kha hmasa bik zong ah sawm kan duh hna. Cun bia tlawmpal te vun pe ka duhmi cu te atu na khan comment kha tampi kha kei cu ka vun rel manh i hika in a hleice in CDF Hakha hruaitu hna North America team hi keimah tel in hika hin kanmah team hi ka rungtlang au tonmi hi kan si ah hin mi chambau lawng te kan si ko timi te kha vun chim ka duh i kan tlamtlin lo nak kha rak kan ngaithiam ko timi te zong kha keimah pumpak nawl kan duh hna. Kanmah zong midang bantukin biachim thiam ngai mi hip kho ngai i bia kan chim voi ka khat ka nih vun chim i minung vun hui khawh dih kan duh tuk mi si i a som kan i som lamang biachim thiam zong kan i kawl hlasa thiam zong kan i kawl na tin kan hmuh lo ca khan kanmah tu nan hmuh mi theu nan hmuh mi kel in kan hmuh rih mi si timi te zong kha a vun chim ka duh i mah belte cu hi ka hin keimah ka si ah kan team an si ah CDF Hakha ca tiah kan zeizong vialte kan fimnak le kan thluak le kan caan vialte cu pe ve mi kan si ko timi te tu kha ar kan theihpi u law timi te kha na kan dawt na kan share cun ruahnak tu kha tampi kan cheu timi te kha biahmaiṭhi zong kan vun chim ka duhmi si. Cun zeimalo pakhat te vun chap ka duhmi cu tuan deuh ah khan a rak lut lomi khan an um lai i CDF Hakha nih hla kan phuah i mah cu kan ralkap nu nih khan Lucy nih hla sakmi kha hramthok bik kan rak play ngaih zong ngaih len cang lai tiah ka ruah i Hara kan do lai e ramleng phan hna nih kan nu kan pa hna kan unau hna nih kan bawm ko timi Mirang nih back an ti te backing kan ti lama back kan ti lama Lai holh cu nawlnak hla kha kan van play i hei ruat hmanh u law atu i a kan zohmi hna hi minung 1600 te renglo kan hei si sarih hna kan phan i atu zan ah kan zohmi vialte hi nanmah te question i tuah hmanh u. Atu ah hodah raldo aa thawh ngammi kan um ma? Ram ṭha phanmi vialte hei ruat ko hmanh u te. Atu ah CDF kha Cun a karlak te ka vun tan pa le ka ngai thiam maw law tutan ka comment ah ka vun rel mi ah khan Hakha CDF Hakha lawng kan si lo timi kha fianternak vun tuah ka duh te. Um, kan unau CDS Senthang zong na tel ve keimah theih tawk ah ti official tein update kan rak tuah lai thaizing kip tu ah cun CDF Zophei zong an i tel timi kha keimah theih khawh vial si ground ummi kan president ai kan ralbawi hna kan i chawnh khawh rih lo ca khan tlingte kan rak thanh kho lo nan chimmi comment nan pekmi chungah vun leh ka duhmi hna cu kan unau kan pawng Hakha um ve mi CDF Senthang le CDF Zophei kha atu kan theihmi tiang ah aa tel ve mi an si timi te kha update i vun tuah ka duhmi si mu. I ka bia khan vun pe ṭhan ning law ramṭhau mi hna nih nunnak pek in hodah rungtlang kai ngam le. Atu ah kan ralkap pawl nih telephone in kan chawnh, meeting a kan tuahpi, a sang kip, a veng kip, Hakha peng vialte, khuate vialte khi a kan auh i dawkaw bawmh a kan hal cu. Hi mah bawmh a kan halmi cu zeidang si loin te tunai hla i kan van play mi te kha tlawmpal te vun sar ka duhmi cu rak kan bawm ko u law kan nih hmai sung ah ral kan i doh piak hna lai e ti kha si. Ral doh ding ah khin do a kan nawl cu unau hna ruat hmanh u. Zeitluk in dah Pathian nih minung a kan sermi man kan hei neih te. Hi hi uknak ṭhalo hi kan tei lo si kho lo. An hawile mi tampi atu ah hak zei kan ti lai. I Rungtlang Authong CDF Hakha platform si ca khan phun dang tuk kan ruat hlah u te. CDF dangdang kan si zong a hlei in atu ah kan nih kha CDF Hakha ca ṭuan mi kan si ca khan Hakha peng chungah mino thong kua reng lo ummi ah khan atu khi CDF Hakha lut mi khi cheu hra ah 1% an tling nai sai lo pi. Mah kan ralkap, kan nusal, kan pasal nih khin an family unau nei cuahmah ve ko mi innchungkhar a nuam te khua sa ko mi atu kan mah nih kan i pek lo ahcun zeitin dah kan ram hi ṭhat khawh ti lai kan i pek hau ko tiah lungfim tein dakaw hi nunnak pek a tawinak kan chim ko cun thihnak khi an i thimmi si cu. Mah ca khan comment kan pek tik zongah khan ralring deuh ngai te khi a haumi si. Tutan ah a voikhat lo ah kan ralkap tampi nih nunnak an pek tikah khan te ngaihchia ngai Pu Kem nih chim bantuk khan kanmah thim no kan ngaihchia bang nih zan ci kan zum kan on ne hi kan a kan zapi te thlacamnak te kan nei hna. I ral do cuahmah mi kan ralkap hna caah thlacamnak kan nei hna. Kan ngaihchia taktak khi si. Cu ve bantukin online tete zong ah khan kaa hngilh kho lo ee ti bantuk le nan lungkuainak nan ngaihchiatnak khan nan rak tar ve cu kha bantuk te kha kanmah ca zong thazaang tampi si. Cun a hleice in tuzan a ngaimi ah khan nunnak a pemi hna chungkhar te unau ṭafar hawikom nan um ahcun nanmah ca zong kha vun chim ka duhmi Pathian tu nih nan ngaihchiatnak in hnem ko hna seh. A hleice in immediate family simi pawl kha nan fa nan nau le nih hi bantuk nunnak an pekmi hi zeingin sunglawi tukmi thil hi si ko. Vawlei cung minung sinak cu ngaihchia ngai si sinain Khrihfa kan si Bawi Jesuh hrimhrim nih hin minung pakhat nih a hawi ca nunnak pekmi nakin a sung deuhmi um ṭung lo timi kha a chimmi si. Hi kan fa kan nau le nih an tuahmi thil hi zapi tuah khawh lomi zapi nih ti khawh lomi thil dawkaw an tuah cu khatlei nan ngaihchiat tuk ko bua hin zapi nih tuah khawh lomi a tuahpi fanu fapa neimi nan si fapa hna neimi nan si a timi te zong kha karlak vun chim ka duh i Pathian tu nih hnem ko hna seh tumi te zong kha a karlak kan vun tan ka duh i kan mipi hna zong nih hi bantuk kan ton tikah hin a sasaw rua loin hnulei ah kan daithlang ko lai cu te men ah atu bantuk in kan ralkap hna hin tuah taktak lai lo ti bantuk in zumh lonak a neimi zong tampi nan um lai na tein tuzan caan vun chap ka duhmi cu hi kan ralkap hna hi cu hlan cu kan rak chim lengmang kan bia zong kha a rocar deuh kho men te a chim bia kan thiam lo ruangah si natein kan duh fa lung kan chimmi kha si kho men tampi minung sinak in te i kan ralkap hna hi biatak ko timi kha keimah zong ka rak chim lengmang mi CDF Hakha hi cu a biatak te ral do ah timi tu ko si cu na ngai ni tuah min si lo mah ca cu kan ṭan piu ti kan rak au lengmang mi kha si ni zan i an thil tuah mi kha keimah pumpak cu ka timeline te zong hin ka ta re kan naunu pakhat nu nih a comment a kan pek mi lengmang kha aa dawh taktak khi si hi tluk rungtlang ṭihnung mi ralkua hi tluk tha te aa sermi a kai midang nih te zapi nih cun an zan an zan mang hmanh ah an kai ngam lomi tlang si te ka vun uar ngai mi zawn te kha hi kan pasal ṭha hna nih an kai hnawh hna an kah hna timi te kha comment kha vun pekmi kha keimah pumpak cu kaa lawm tuk i ka timeline kaa tarmi si hi bantuk kan ton lio caan in thlacam tu kan bawm mu neihchia chawva kan bawm mu kan phaisa kan chawva he na kan pekmi hi a tam lo ngai te amah te ka chim ko ahcun te Pathian hmai le mipi hmai ah lihchim tha lo i Hakha peng le Hakha mipi nih kan thawhmi phaisa tlawm taktak khi si. Atu ah nizan zong ah khan ca kan rak tar ko. Kum khat ah family pakhat nih thawh ding kan timi khi zanga hrawnghrang si. Cheuhra cheukhat nih kan pe lo cu. I rak kan pe u law kan hnulei zong hika hin Salai Za Thang he vaurawng ah kan ṭhu i ka chim ko mi cu million pakhat te tinghra kan pe u ral kan tei bak lai timi kha ka rak chim. Tuzan zong nolh ṭhan ka duh. Ral tei taktak ral tei taktak kan duh ahcun kan ṭanpi u kan tei hrimhrim lai timi ti kha Pu Tluang ka chim mi sau ma phat khat nak ah vun si ta rih seh law cawh hrup khan ka hei chim ko ti i a kan ngai mi hna zong kha dong tiang kan ngai u. Cun official update hi a rauh hlan ah kan tuah te lai. Tuzan cu ngaihchiat pinak program tu si timi te zong kha ka lak vun ten ka duh mi si. Ka lawm Pu Tluang.